Apat na kaharungan ang natumtumnin kalayo sa nagbungkaras na kasulo sa sarong compound sa Purok 7 Barangay Parang Jose Panganiban, Camarines Norte. Alas 9:33 din aga kasuudma. Sigon kay Fire Officer 1 Glenn Ibonia, ang Fire Arson Investigator kan Jose Panganiban Fire Station, tulos man sindang nagresponde sa insidente, makalihis na maresibian impormasyon hali sa Jose Panganiban Municipal Police Station. Haros kabangang oras man na nagdurar ang kasulo, antes na ipigdeklarang fire out na. Gibo sa light materials ang kaharungan kaya marikas man daan na luminakop ang kalayo na uminabot sa first alarm. Bali po si Ma'am Bibilita Roldan Abitan po. Pagkakabanggit niya po sa amin is nasa nasa bayan po siya at namimili ng kanya paninda at pagkain na rin po. Kaya po walang tao sa bahay nila nung nangyari po yung incident po, yung fire incident. Basado sa investigasyon, electrical short circuit ang kausa kan kasulo. Abuton man sa 39,900 pesos ang danyos na winalat kan insidente. Yung bahay po is nakakonect lang po sila sa isang bahay lang po. Tapos ang gamit po nila is puro extension wire lang po. Magkakakonect dun sa lahat ng bahay na nasunod. Maswerteng mayo man na nalugadan sa insidente. Mientras tanto, inumaw man kan BFP ang inisyatibo kan mga residente na makatabang sa pagpalsok kan kalayo. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.